Anɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 5 kä pay bäkɛl 2025. Jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ breaking news kɛ kui̱ dhuaaran kä Fangak ŋäc kɔɔri tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Fangak kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ wec mi gɔaa mi thilɛ riɛk mi te thi̱n ɛn täämɛ ci ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ ɣap kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ thuk can jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö rɛy wec kä Fangak. Pan kä jɛ mëë ci wee ca jɛ ma̱a̱k kä ca jɛ bök kɛ dɛy ti di̱t ɛ kumɛ Kiir Mayardit cikɛ helicopter ci kɛn kɛ luɔ̱ny ɛn thɔ̱ŋ mi. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö Fangak ɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛ la̱t kɛ ŋuɔ̱t diaal thi̱n la ŋuɔ̱t tin kɔn ti la ŋuɔ̱t Nuɛɛri. Yɛn thar cieŋ Nuɛɛri. Ɛ rɛy nhial ëëdan ëë ci bök cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ ruac ëëdan ëë ca la̱t. Nööŋ kɔn update ɛn täämɛ kɛ rik tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran. Ala South Sudan People Defense Forces kɛn ci kɛn cop rɛy wec kä New Fangak. Kɛ jɔw ëëdan ëë ca la̱t. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa ca nɛy ti ŋuan ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n kɛ jɔw ëëdan ëë ca la̱t. Mi go̱o̱r kɔn ban ŋuan ti ŋuan banɛ kɛ ŋa̱c. Go̱o̱r jɛn ɣöö bi kɔn ti rik tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Fangak banɛ kɛ dhil ŋa̱c. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn ɛ diɛn ɛ ciaŋ kɛ gaat kɔn tin kɔn tin te wi̱nɛ mi tin te rɛy nyuac. Kumɛ Kiir Mayardit ŋäc kɔn ɛn ɣöö mɛn lätdɛ ci ɣöö tëë kɛ nɛy ti jiäk ti te wi̱nɛ mi. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ wi̱i̱ diaal ɛn kɔn ti la wi̱i̱ Nuääri bɛ kɛ kɛp. Ti kɔn kɛ counties ni ti ca cɔl hostile counties ti cuɔp kɛ bäŋuan. Bärɔw counties kä Nuääri ɛ wa kɛ friendly. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ kua kɔn ɛ target kɛ jɛ kumɛ Kiir Mayardit. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ New Fangak kɛn Old Fangak banɛ jɛ ŋa̱c ɛn gua̱a̱n ɛ mi ɛ dhɔran. Jɛn dhɔran, jɛn thar cieŋ, jɛn gua̱thdan ɛ ti buɔ̱mdan kɛɛliw tëë thi̱n. Ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir Mayardit mi cɛ dhɔran cɛ jɛ ap, cɛ wä thi̱n, cɛ dee cɛ jakä wi̱nɛ mi ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk thi̱n. Ŋɛɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛ derɛ jek Nuäärä diaal. Canɛ liŋ ɛn ɣöö thilɛ dec mi ci mɛn wä ni rɛy lɔkä. Duŋni ɣöö mi ci kɛn Fangak ci kɛn ɛ kɛp ci mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɛn täämɛ dee kɛn wä rɛy lɔkä. Ŋäc kɔn ni kɛ ko̱r diaal ëë kɔn ɛ tuɔɔk kɛn kɛ mi cop rɛy lɔkä. Jɔw mɛ mi dee yɛn ɛ liŋ ɛn täämɛ mɛndan ɛ tuɔɔk rɛy Fangak kɛ ko̱rdan dee thi̱n ni cäŋ. Cua jɛ guic ɛn ɣöö ci rɔɔdɛ pal piny, kɛn rɔɔdɛ pal piny kɛ ɣöö nɛ kɔn cuc kɛ lo̱ŋ ɛn wi̱nɛ mi tekɛ rɛy nyuac. Gua̱a̱th mi thilɛ duel, gua̱a̱th mi thilɛ kumni, gua̱a̱th mi thilɛ ji̱ humanitarian thi̱n ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci cuɔ̱c mi tɔt. Kɛ jɛn kui̱ ko̱r mɛ mi ca nööŋ kɔn ɛ Kiir Mayardit, ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir Mayardit bɛ jɛ luaŋ kɛ tin kɔn ɛ lätdɛ. Kɛ ɣöö buɔ̱mdan ɛ buɔ̱m mi gɔaa, ci buɔ̱m mi dee lar ɛn ɣöö kɔn i̱ kɛ kɔn nɛy ti thil luɔt. Kɔn bum kɔn ɛlɔ̱ŋ, nyieeny kɔn kɛ helicopter i̱ kɛ tet kɔn. Mi ca lat ɛn ɣöö ci Nuäär cik rɔ̱diɛn bar, kɛn kɛ rɔ̱diɛn bar. Duŋni ɣöö Nuäär ca nyienyɛ gua̱a̱th mi ti gaat ti kɛ thi̱n. La ko̱r ɛ tɛɛr ɛ gua̱a̱thdan ɛ cɛ gaat kɛ cɛ kɛ naŋ gua̱a̱thdiɛn bɛ kulɛ wä luny jɔk bia jɛ kulɛ ben pok gua̱a̱thdan ɛn tëë thi̱n ɛn puɔ̱ny ɛn gua̱n tɛɛr. Mi ken yɛn tëëth kɛ tuɔɔk cɛ ja̱ nhɔk ɛ Nuäär. La ja̱ go̱o̱rɛ bɛ ji̱ dhieel piny kä bɛ ji̱ joc. Duŋni ɣöö ko̱r ɛmɛ ko̱r Kiir Mayardit ɛmɛ cɛ kɔn gɛy kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö jɛn front line ca bëë thi̱n la wi̱i̱ a go̱o̱r ni guäth tin kɔn tin dee gaat thi̱n kɛnɛ mɛn kɛ dɔŋ. Jɛn gua̱a̱thdan cɛ ko̱r cɛ ji̱ luɔc thi̱n dee kɔn cɔl ni ɣöö kɛ dual dual. Wä ram mi go̱o̱rɛ gaat kɛnɛ mɛn päl nɛy tin kɔn dee nyiny kɛ kɛ. Kɛ ɣöö Nuäär White Army ja̱thi̱n kumɛ SPLA-IO ja̱thi̱n ɛŋu mi cɛ nyiny kɛ kɛ mi la wi̱i̱ a go̱o̱r ni guäth kɔn tin gaat thi̱n ɔni. Banɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir Mayardit cɛ dual. Mi wëë dhɔran wëë jɛ bök ci surprise kä kɔn ban jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn cɛ thil duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Duŋni ɣöö go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bi kɔn rieth nhial kɛ banɛ kɛ näk kɛ kɛ. Go̱o̱r kɔn ɣöö dee kɔn da̱a̱n ɛ duɔl kä dee kɔn tekɛ mec ca cuɔt piny. RPG ni ti dee ka la̱th kɛ thi̱n rɛy dhuaaran kä Fangak. Kɛ ɣöö mi cɛ ben kɛ ɣöö jɛ la bo̱o̱k kɛ run waŋ kɛnɛ thiaŋ. Gua̱thdan ci na wee wä naŋ wä waŋ nath wee ni̱n nɛnɛ. Kɛn run waŋ gua̱thdan jiɛc na ro̱diɛn. Mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ dee na lät kɛ chief ni. Chief lot ni ɣöö dee nɛy ti tɛ̈t ni̱n kɛ thok thiaŋ dee nɛy ti dee kɛ gaŋ. Kɛ la̱t dee ni. Jɔw mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn ɛ la̱t lät. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan banɛ kumɛ Kiir Mayardit banɛ jɛ puɔ̱t kɛ jɛ. Cuɔ̱c cuc kɛ kɔn rɛy dhuaaran cuɔ̱c mi jiäk ci cuɔ̱c mi gɔaa. Cuc gaat kɔn gua̱th mi thilɛ kɛ kuän thilɛ kɛ bi̱i̱n ti gɔw rɛy kuac rɛy nyuac kual cäŋ wi̱c kueri. Jal luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ Kiir Mayardit mɛ lɛt ɛ ci mi gɔaa. Nɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn a liŋ nɛmɛ update kɛ kui̱ New Fangak kɛnɛ Old Fangak. Ko̱r ŋot ɛ thi̱n ko̱r kɛn ɛ ni thuɔ̱k. Kiir Mayardit go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ Old Fangak kɛnɛ New Fangak kɛn diaal bɛ kɛ mat bɛ Nuäär bɛ kɛ juɔc raar. Kä juuc ɛ juuc ɛ na ci ɣöö tɔ̱ wut dee ni kɛ wee rɛy wec kä New Fangak ki Old Fangak. No. Juuc ɛ nɛ kɔn kɛ riɛn nhiali. Ɛ jɛn ko̱r dan cɛ mɛn cɛ la̱t ɛn tämɛ. Mɛn banɛ ŋa̱c bä kä nɛy ti cual ti tɛɛt, tɛɛt bä ka thi̱n kɛ tuundiɛn rɛy yiëër. Ci kɛn ko̱r kä ci kɛn a dɔɔny la cäŋ kɛn rɛy baburä. Baburä ɛn mɔ cäŋ dan wa jɛ bo̱k bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ. Ɛn babur kɛl mi di̱i̱t mi ti nɛy diaal thi̱n do̱r kɛɛliw cäŋ kɛn jɛ. Nuäärä dee kɔn duɔ̱ɔ̱pdɛ go̱r mi dee jɛ waŋ kɛ jɛ ɛn babur ɛmɔ. Ɛ nyɔk ɛ kɔn ci cäŋ di jiäk di tëë kä ci kɔn kɛ pär wi̱c. Ɛ cäŋ ci mal cɛ bin bä. Do̱r kɔn ɛ thiëëk ɛ kɔn go̱r jɛn ɣöö banɛ kɛ nyuɔ̱th listen. Kɛ ta̱a̱ cäŋ ni jiäk tin kɔn lät kɛn kɛ kä kɔn. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱r dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Bia te mal.